Evet arkadaşlar, Aydın, Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'deyiz. Aydın, Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'de. Bu evin fiyatı 8 milyon 500 bin Türk lirası. 8 milyon 500 bin Türk lirası. Pazarlık bizim kültürün bir parçasıdır. Gelir bakarsınız, bakmadan karar da vermeyin. Bir fiyat söylersiniz, en son ne olur diye öyle demeyin. Gelin bakın, bir fiyat söylersiniz. Beyefendi mimar arkadaşın işine gelirse bir yerde anlaşılır. Ama en son ne olur, böyle bir pazarlık yok. Haddim değil. Öyle söyledim. Sevgili arkadaşlar, arsası 700 metrekaredir. Köşe başı bir arsa. Çevrede neler var? 3-4 tane market var. Bir tane süpermarket geliyor. Konum nasıl? En yakın denize 6 kilometre. Didim merkezine 12-13 kilometre yakınlıktadır. Yani buraya gelirseniz aracınız yoksa olmuyor. Yani aracınızın olması lazım. Demin ben burada video çekerken bir bey geldi. Yabancı plakalı bir bey. Muhtemelen Karadenizliydi. Bütün Karadeniz'de de selam, beni tanıyormuş. Hoş beş dedik. Dolayısıyla o da dedi araç olursa buranın tadından doyum olmaz sevgili arkadaşlar. Ve her şeyin iyi tarafı var mı? Var. Bir de eksi tarafları var. Bölgede yapılan parmakla gösterilen bir evdir. Arkadaşımız mimar özene bezene çalışmış. Biraz güneş ışınları yansıma yapıyor. İstediğimiz kareyi alamıyorsak da kusura bakmayın. İleride otopark var. Neyse sırasıyla gidelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi eleştiriler geliyor. Bazısı diyor ki havuz küçük. Evet, havuz 20 metrekare. Fakat ekstralar ne yapmış? Ateş çukuru yapmış. Burada da 1 metre derinliğinde şu bastığım yer, az daha düşecektim, kontrplek içi bitmiş. Buradan da bu ateş çukurunun kıyılarında bir şelale, bir çocuk havuzu vesaire. Burada da su akacak, bunları kaldıracak. O da yasal prosedür gereği. Peki havuzu neden 20 metre yaptı da 50 metre yapmadı? Arkadaşlar hani imam bir şey yaparsa cemaat ne yapar misali? Bu arkadaşlar mimarlarımız, mühendislerimiz, avukatlarımız bunlar kamuya mal olmuş insanlar. Bunlar yanlış yapamaz. Hakları neyse onu yaparlar. Eğer 50 metrekare bir havuz görürseniz kural dışı yapmış. Bu da büyük yaparsa yarın öbür gün ben siz belediye gideceğiz diyeceğiz ki bu mimar büyük yaptı, o mimardır diye neden ona hak verdiniz? O da o yüzden çizgisini bozmuyor. Hakkı neyse onu yapıyor. Diyeceksiniz ki evi biraz ufak yapıp havuzu daha büyük yapar mıydı? Evet, orantı, o matematiksel, emsalla kaynaklı bir şey. Mimar mühendis abiler bilir bu işi 3-5. Onu da yapmamış. Tercihini böyle kullanmış. Ve ben de biraz grip, soğuk algınlığı almışım. Kendime geldim. Binanın dış cephesine ne yapılmış arkadaşlar? Bazen ben diğer videomda da söylemiştim. Avrupa'nın birçok evlerinde işte bu taşlar yapılıyor, yapıştırılıyor ya. Bunlar stropiyer ya da söve müve değil. Bunlar orijinal bisküvi ya da ateş tuğlasıdır. Güneş kırıcılar da gördünüz. Süslü, yani süslemiş binayı diyelim. Böyle pratik. Ve biz böyle bir gidelim, tekrar bu tarafa geleceğiz. Panjurlarımız var. Altta güzel şeyler göreceksiniz. Ve bu muhtemelen 50 santim yüksek havuz seviyesi. Buraya aşağıya indik. Otomatik sulama sistemi var. Binanın girişi enfes olmuş. Enfes mi diyorlar? Nasıl süsleyeyim? 1, 2, 3 böyle geniş basamaklarla. Evet, geldik. Bakın üstte bir daha güneş kırıcılar var. Bu evin girişi bir başka hoş olmuş. Burada bir oda vardı herhalde. Önünde bir teras var. Ve bu sütunları göster. Bunlar da bu İtalyanlar güzel boyalar yapmışlar. Bizimkiler hep ithal ediyor. Biz niye böyle boya yapmıyoruz? İşte bu sütunların dış cephesine de bu İtalyan boyaları yapmışlar. Buradan havuza gidiliyor değil mi Can? Burayı gösterdik. Buradan havuza gidiliyor. Garaj kapısı da bu. Garaj kapısı bir otantik bir şey yapmış. Yerler granitten daha verimli. Böyle güzel karo taşları yapmışlar. Büyük şehirlerin kaldırımlarında olur ya. Burada da bir odanın önünde teras var. Bu sütunlar da süslemiş. 8 milyon 500 bin Türk lirasına pazarlık var dedik. Gelen herkes beğeniyor. Hakkı daha fazla olabilir. Çok gelen oldu ama benim bütçemi aşıyor diyen insanlar çok. Ve burada da gece ledler yanıyor arkadaşlar. Bina süslü püslü bir bina. Ve burada içeriği göstereceğiz. Burada da bir enerji odası var. İçinde malzeme var. Köşe başı dedik. Efendime söyleyeyim 700 metre arsa, denize yakınlığını vesaire söyledik. Buradan da böyle gidiliyor. Şu taraf koridor. Bu panjurlar indirip kaldırınca tam camlıdır arkadaşlar. Bu komple koridordan buraya hakim oluyorsunuz. O güzel. Diğer videom belki biraz daha detaylı yapmıştım. Pencereleri açmıştım. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Ve burada işte evin tarlası, bahçesi.
bahçesi, tarlası, bahçe gula gulusosuna. Geç oraya. Ben sabah bir video paylaştım. Çok uzatmayacağım. Sesimde biraz karga çıkıyorsa kusura bakmayın. Biri demiş ki bu paralar kim alıyor? Alıyorlar kardeşim. Şimdi birisi genç yaşta vefat ediyor. Birisi 100 yaşında, birisi daha fazla uzun ömürlü oluyor. Bu hayat öyledir. Olan da var, olmayan da yok. Ama herkes olan çok mutlu mu? O da tartışılır. Ve durum böyle. Kimi diyor ki vasiyet ediyor. Diyor ki ben ölürsem işte diyor bir kız çocuğuna yardım edin diyor. Vasiyet veriyor. Öyle tatlı insanlar da var. Allah rahmet etsin. Kimi de böyle Karun gibi bir şey yapıyor. İşte hayatta böyledir yani. Yani oysa o iyi adamın daha çok hayattan zevk alması lazım. Ama erken yaşta bazen de gidiliyor. Ve sevgili arkadaşlar buradan geldik. Bizim ayağımız tertemiz ya. Bilmiyorum kusura bakma Bahvemin. Ve çelik kapımızı açtık. Merhaba yağlı, malikane, villa adına ne dersek diyelim. Geç oraya, geç mutfağın oraya geç. Böyle loş ışıklar biraz da loş, nane loş. Arkadaşlar çelik kapımızı kapattık. Bakın biz ona bu defa ışıkları çok yakmayalım dedik değil mi Can? Bura bir botanik bahçe. Botanik neyse Babil'in botanik bahçeleri. İşte buraya bir şeyler yapmışlar. Galeri boşluğunu da göster Can. Şimdi üstte de balkon var. Balkondan buraya bakıyoruz. Yerdeki granitleri gördünüz. Portmanteau Vestiaire burası. Galeri boşluğunu gösterdik. Burada bir daha bir botanik bahçe var. Konsol merdiven var. Bu İtalyanların boyasıdır. Bu tek parça mermer gibi gözüküyor. Konsol merdiven de bu. Konsol. Evet konsol bu. Cam benim yerime geç papazla zangoş gibi yapalım. Kapının bir tarafı camlı. Bu arada kırılmaz. Balyoz vursak kırılmayacak cam olsa gerek. Buradan da dışarıyı görüyoruz. Dışarıdaki içeriği görmüyor. Ve burada bir galeri boşluğu var dedik. Burada da var. Üst katta da burada bir köprü görevi görüyor arkadaşlar bu. Evet ve kalktık göç eyledik. Mutfağa hanımefendilerin diyarı. Dışarı bu lambalar nasıl yanıyor Can? Ve burası ada mutfak. Ada mutfağımız bu. Sevgili arkadaşlar ada sahilleri. Ada sahillerinde o türküyü bilmiyorum. Ben ancak Şemam'ı biliyorum. Ve burası şişman buzdolabı arkadaşlar. Şişman buzdolabı. Burası yanında işte kapkacak, çatal bıçak koy, mikrodalga, çimson tezgah, taşları gördünüz. Evye, ocak. Bu da neydi bunun adı? Bunun adı neydi ya? Ada mutfak. Heh. Şimdi bu koridordan da mutfağa giriliyor. Efendime söyleyeyim. Mutfaktan salona da çıkılıyor ya da salona koridora da giriliyor. Bu bahçeye çıkıyor ve karanlık odaya geldik. Şimdi elektrik aksamını güzel yapmışlar. Böyle loş yapabilirsiniz. Daha çok açabilirsiniz. Bakalım ben nasıl açacağım? Ulan bu lambalar nerede yanıyor? Can ben panjurları yaktım Can. Ulan hepsini. Allah tam açılsınlar ya. Hepsi açıldı. Neyse burası da salon. Üstte bir oda var. O odada da şömine var arkadaşlar. Binanın dış cephesindeki estetikliği size yansıtmaya çalıştık. Evlerin en güzeli sizin olsun. Dediğim gibi biri erken yaşta ölür. Biri 100 yaşında, 125 yaşında. Bu da hayattır yani parası olan alıyor. Ya bizde yoksa herkeste yoktur anlamına gelmiyor. O yüzden alan alıyor arkadaşlar. Asma tavalları gördünüz. Salon bu. Çömel mömel bir şey yap kurban oldum. Şömineyi göstereceğiz. Salon bu. Ayrı mutfak. Bu da şöminemiz. Üstte bir şömine daha var. Onu da göstereceğiz. Çift şömineli bir ev. Şöminemiz de bu. Bu da salondan koridora yani dış hole bakılıyor. Avluya bakılıyor. Bu da salonun kapısı idi. Yani salona 2 giriş var. Ve geldik yerdeki odaya. Bir odamız da burada arkadaşlar. Eksik bilgi varsa size sunabiliriz. Tekrar arz edebiliriz. 8.500.000'den pazarlık var. Bir teklifiniz varsa sunun. Ancak en son ne olur? Öyle bir şey yok. Ben de derim ki ya bu kendine soruyor. Öyle en son ne olur? Olmaz. Yani dersin ki ya sen 8,5 istiyorsun. Ben de 5 veriyorum. Ayıbı yok bunun. Ama en son ne olur dendiği zaman ben de diyorum ki ya bu diyorum. Yani ne diyeyim? Başka bir şey demem lazımdı. Klozet. Teşekkürler. Hilton dolaplar. Böyle deri süet gibi olmuş. Bu da duşakabin. Evet.
Pencere de geniş. Buralarda güzel. Ve çıksak yolun kavşağına. Zemin kata salon, mutfak. Ayrı mutfak, bir oda, galeri boşlukları. Bir banyo. Ondan sonra bu da eve gir, eve çık. Ve bu İtalyan boya, İtalyan. Ey kimyacılar. Bak bu sizin branşınıza giriyor işte. Siz de bir şey yapın, biz de ne yapalım? İhraç edelim. İthal'la ihracı karıştırıyorum ben. Evet. Şimdi burası da İtalyan boya köşesi. Galeri boşluğu iyi olmuş. Can bu lambalar nerede yanıyor? Ben geçen ne güzel yakmıştım ya. Dur hele bak. Ho ho, bu buradan sönüyor. Bu da ha, yak. Yak, onu da aç. Sen onu aç. Bakın bunun altında da bir pencere vardı. Hep aşağıya bakıyor. Yani dışarıya bakıyor. Can biz burada kaybolduk. Hele dur bak. Bu buradan yanıyor. Glaya bahçeyim tüyü. Ve bu galeri boşluğu aşağıda var. Orayı özetledin. Bu koridorun altında burada bir tane daha vardı. Onu niye göstermedik? Neyse. Bu da ikinci galeri boşluğu ya da boşluk. Adına ne dersek diyelim. Evet. Şimdi Can. Holu gösterdik değil mi? Holu gösterdik. Geldik şömineli. Ulan ben hep panjurları açıyorum Can. Can panjurları açtım. Ulan en sona girmiş lambalar. Ve sevgili arkadaşlar panjurları da açtık. Bu evin ikinci odası. Aşağıda bir oda vardı. Bu da evin ikinci odası. Yine şömine var. Valla işte fakirliğin gözü kör olsun. Yani biz toprak evlerde büyüdük. Olursa olsun, olmasa bize her yer villa. Valla bana her yer villa. Yeter ki karnımız tok olsun, kimse yüz kızartıcı bir şey başımıza gelmesin. Beşerdir. Her insan hata yapar, başına iş gelir. Olmaz demeyin. Büyük konuşmak iyi değil. Bu da İtalyan boya, duvar kağıdı değil. O yüzden gerisi de ne olacak ki? Ve geldik giyinme kabini. Bu işte sağlı solu dolaplar var. Sağlı solu dolaplar. Herhalde bunların kapakları gelecek mi yoksa orijinal hali? Yok, eksikler var burada. Büyük büyük dolaplar. Ve bu da odanın içindeki banyo arkadaşlar. Bu da geniş bir banyo. Şimdiye kadar kaç banyo gösterdik? Bilmiyorum ki. 2. Bu 2 mi oldu? İkinci banyoyu gösterdik. Ve böyle çık. Böyle geri git. Sol yap, sağ yap. Bütün klima ünitelerinin altyapısı var. Bakın aplikleri de görüyorsunuz. Tüt. Evet. Burayı da özetledik. Can şimdi bence biz nereye gidelim? Can gel bu odayı da göster ya. Can bu lamba yandı. Arkadaşlar bu da üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Kaç dakikadır çekiyoruz? 13. Ya bazen bir başka yere de yüklüyoruz, kesiliyor orada. Neyse. Bu da arkadaşlar üçüncü odamız. Ve geldik. Bu da üçüncü odanın önünde balkon. Bu da üçüncü odanın önünde balkonumuz. İkinci sunumumdur benim bu evi. Buradan da bakın böyle bir kapıyı göster. Evet. Hadi gel şimdi. Gel babacığım. Üçüncü odayı gösterdik. Bu banyoyu da gösterelim madem ki geldik. Bu da üçüncü banyo. Banyo 3. Yine duşakabin, yine Hilton dolap, klozet. Bu da üçüncü banyo. Pencere de burada. Ve çamaşırhane. Bu da böyle arkadaşlar. Buraya bir şey konuluyor işte. Çamaşır. Neyse o. Burayı da gördünüz. Şimdi dördüncü odaya doğru yol alıyoruz. Yol ver dağlar. Gidelim. Geldik. Bu da dördüncü oda. Bunun da balkonu vardı herhalde. Dışarıdan görürsünüz arkadaşlar. Yani bakın, bakmadan almayın, ben diyorum size. Yok, bir emlakçı bana böyle dedi. Öyle bir emlakçı yok. Yani iyi adam bulursan belki biraz mizacı falan şey olabilir. Yani ne bileyim yani biz yapmıyoruz ama biri yaptıysa herkes öyle yapmıyor. Gelir alırsan abi hoş geldin, sefa getirdin deriz. Ondan sonra böyle yol alırız sevgili arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın. Bana yaramayan mal kaç para olursa olsun pahalıdır diyordu Ankaralı amca. Ve burayı da sunduk.
evlerin, yalların, huzurun, keyfin, güzel ahlakın, güzel lügatın, her şeyin en güzeli sizin olsun. Hoşça kalın, iyi günler.